Nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac, banɛ jɛ kui̱ŋ piny. Ruacɛ dan ban lat ca lat ɣöö ci naath tin te rɛy wec kä Equatoria East, la Islam ni, kä Islamic Council, naath tin kɔn ti la Muslim ni, cikɛ rɔ̱diɛn da̱a̱k kɛ kui̱ raandiɛn mi Secretary General mi ca lat ɣöö ci ŋuɔ̱t tin kɔn yan kɛ Islam cɛ kɛ to̱l rɛy wec kä South Sudan, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Tëëkɛ mi ban liŋ thi̱n rɛy ruac ɛmɛ mi dɔ̱ŋ dee gua̱a̱k kɛ liɛŋ. Ca lat ɣöö ci ji̱ Equatoria rɔ̱diɛn da̱a̱k kɛ kui̱ kua̱r mi ca woc kɛ ɣöö ca lo̱k. Jɛn ca jɛ vote kɛ vote mi cɔal i̱ vote of no confidence. Vote of no confidence lotdɛ ni ɣöö mi wuɔc kä ji̱ ɛ thilɛ ram mi cuŋ jɔɔdi kiɛ thilɛ ram mi mɛt yɛn. Kɛ ɣöö ci mi jiääk ɛlɔ̱ŋ mi ca nhɔk ci jɛ lat. Cɛ tekɛ naath ti ci vote of no confidence kä jɛ ramdan ɛn ca kuany ɛ la kuäär kiɛ Secretary General kä Islamic ca jɛ cu vote, vote of no confidence kiɛ ca jɛ kuany ɛ lo̱ ca jɛ nhɔk thil ram ci cuɔ̱ŋ jɔɔdɛ. Mi thil ram cuŋ jɔɔdu ɛ lo̱ ci mi jiääk la̱t cɔal i̱ vote of no confidence ɛ lo̱ thil ram mi nhɔk la̱tku. Thil ram mi dee cuɔ̱ŋ ɛ ji̱ kɛɛl. Nɔmɔ ɛ mi ca lat. Ɛ ram ɛn ca lo̱k ɛ ram mi la Secretary General kä Islam ni ca lat ɣöö jɛn cɛ Kuran kiɛ Bible duŋ Muslim wa cɛ jɛ ŋi̱i̱c ɛ gɔaa kiɛ tëëkɛ ŋuɔ̱t ti cɛ töl thi̱n. Ca lat ɣöö jɛn cɛ Muslim mi cɛ kɛ luäŋ kɛ mat. Thil nɛy ti luäŋ kɛ mat rɛy wec ɛn wi̱ni. Ɛn ramdan wuɔckɛ kiɛ ramdan la General Secretary jɛn cɔalɛ General Sheikh Akot. Ca lat ɣöö wut ɛmɔ wuɔckɛ jɛ kɛ kac kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn ca bi jek. Naath tin wuɔckɛ wut ɛmɔ ca lat ɛn ɣöö kɛ naath ti ci jɛ nhɔk kiɛ ci kɛn ruecdɛ ci kɛn ɛ nhɔk rɛy Muslim ni kiɛ rɛy Islamic. Ca lat ɣöö ɛ ruacɛ dan ca lat i̱ ɛ kac. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu naath rɔ̱diɛn cu da̱a̱k kɛ ɣöö tëëkɛ naath ti liɛŋkɛ mindan ca lat, tëëkɛ naath ti lo̱kɛ wut ɛmɔ kɛ naath ti nhɔakɛ wut ɛmɔ, cukɛ rɔ̱diɛn cu da̱a̱k ɛn wi̱ni. Ɛ rual ɛmɔ cu tuɔɔk rɛy wec, ca lat ɣöö wuɔckɛ Sheikh Akot rɛy luaak Kuɔth kä Torit, South Sudan, kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn ca lat ɣöö jɛn cɛ ŋuɔ̱t tin kɔn ya gɔ̱r kä Kuran cɛ kɛ go̱o̱r. Tëëkɛ article kiɛ ŋuɔ̱t mi ca gɔ̱r rɛy Kuranä kiɛ rɛy Bible kädiɛn ɛn ɣöö ɛn riet ɛmɔ ca jɛ go̱r ɣöö bi ram mi ciɛ to̱l ca lat ɣöö ba jɛ woc ɛ thil ruac kiɛ thil ŋuɔ̱t mi ba lat. Ɛ wa cu wut ɛmɔ cɛ ŋuɔ̱t ɛmɔ cɛ jɛ to̱l mi nyuuth ɣöö jɛn thil ram ci cuɔ̱ŋ jɔɔdɛ kɛ gua̱a̱th in daan ɛn kuany kɛ ɣöö jɛn derɛ ŋot kɛ mi wëë kɛ wä nhiam rɛy kuäärä kiɛ cɛ dee ŋot kɛ wä nhiam. Nɔmɔ ca lat ɣöö jɛ riɛkdan ci rɔɔdɛ la̱a̱t kä ɣöö nɛy tin kɔn ti la̱t kɛ jiäk ca lat ɣöö thil nɛy ti bi cuɔ̱ŋ jɔɔdiɛn. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ba riɛk ba ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ɛ cäŋ ni mɛ lat yɛn ɣöö jɛn ɛn mɛn cɛ la̱t ɣöö ci thuɔ̱k kiɛ mɛn ci rɔ la̱t ci thuɔ̱k ɛ nath tin kɔn in nhɔkɛ ca lat ɣöö ŋotdɛ ka̱n ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn mɛn ci rɔɔdɛ la̱t kɛ ɣöö jɛn wa jɛ la kuäärä. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dɛɛ mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dɛɛ mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ.